To je moje bývaliště. Je neúdobno, ampak zelo veliko. Imam ga lepo razgled. Tukaj luplanica. Vsak dan svietla, ampak po noči tmava. V noči ja prižigaju luč, by mogel študírat. Tukaj imam kúpeľnicu. To je moje zubná kartáčka in pasta. Žel, umývalník je dálež. Tukaj. To je moje postelia. V poliete je teplo, ampak v zime me zebe. To je môj sef. Tukaj se rodí moji kovanci. Já už nejsem u stresu. Tukaj imam hladilník. Vsak dan po navádí z jutra imám novo chráno. Chvála lepa.